башқұрт ұстан тиген елің бар. Ерің хуан тілің хинің бар. Құрымат милет тағасың бар. Батырдарың матурдарың бар. Ай, үлгінәм, ғазиз үлгінәм. Үлгінәм, хинәді кей білгінәм. Тіргінә бұлғын тілкейі. Толғына үлсін келкейі. Сәлем әйтә хиңә Уралтау, сәлем әйтә Иҙел һәм Алтай. Бар донъянан килгән халыҡтар, йәшә тиҙәр, мәңге башҡорттар. Илем тһәм яңырыр атым, ерем тһәм ҡайтыр ҙур ҡотом. Уран һалам һиңә башҡортом. Аққұдатқа атлан башқұртым. Амин. Халқына таянған етексі, ил хақлаған күсі көрерсі. Ил менің ашанысы қолда, яқшы келесі көте алда. Ил яғмышын әр вақыт яқлар. Халқым менән гел бергә атлар. Ә халқым ил ҙур таянысы. Тыныс тормош һинең булмашың. Ай, илгенәм, ғазиз илгенәм. Илгенәм, һинәді кей билгенәм. Тергенә булһын тілкәйем. Талғына иҫең.